Marisyo na didi kay manguli nira. Adi libre. Uy, sampurado. Sige, sige, anay na. Oh, adi ira pasampurado. Sampurado. Good man yana, no? Amo ini an ira last day han mga youth nga nag-summer camp didi dapit ha aton ha Tanauan. Adi, amo ini diehard naton nga. Diehard nga. Hello, good morning. Good morning. Sangkay. Oo. Oy, alaga. Nakakaburaw kita ito mga aron. Oo. Maupay nga aga ha iyo. Morning. Oo. Uy, adi ngay-an ha. Uy, ayaw kamo kalipat. Champurado. Oo. Adi mga champurado. Free para hiton mga kabataan, mga delegates. May-ada gihapon baga na nahatag hin pansit. Oo, kay dinhi gud man ha Canramos. Mahatagon it mga taga Canramos. Uy, shoutout ha imo, Junel Nersa. Usa gihap ini nga nangunguna hiton, you know, pagkuan hiton, pag-atiman an mga bisita. Oo. So, makadi kita sa sulod la, manginano la kita. Okay, mangunguli na hira hin talon. Unta diri ka magmahay, ha? Oo. Oo, sana, ano, nag-enjoy kamo ha Tanauan National High School ug dinhi ha bungto. Maninipig na hira. Mamingaw, oy, tabi-tabi po. Oy, salamat han iyo pagbantay ha ira, ha. Kamo an nakita in talon. Salit damo nga salamat sa naton mga kasangkayan. Oo. Ani, pakiana lugod kita, ani, mapakiana. Ano ka, mga delegates? Ha? Burawen, kumusta niyo pag-stay dinhi ha Tanauan? So far, okay po. Marisyo? Yes po. Oo. Enjoy man po. Nag-enjoy kamo? Oo. See you soon liwat. See you soon. Oo. Next year liwat, ano? Next year pa? After 2 years. At Ormoc City. Ay, hain man sunod? Ormoc po. Aw, ha Ormoc. Okay daw. Amo ito aton himangrawon yana. An ira panipig didi dapit ha Tanauan National High School, an ira campsite. Oh, eh! Morning, good morning, good morning. Today is April 28, 2026. Time check, budoy. Alas 8 pasado. Ani, igsulod ta anay kadali an aton baga nakuha la kanina dida. Oo. Nagkakarigo mo ako. Oh, ayan ay ha. Sige, sige, thank you. Oh. Ay, di na la kita. Oo, sala, ano, samtang baga kuan. Oo, nagkakarigumok yana didi. Oh, kakarigumok. Marisyo na didi kay manguli na hira. Hello, mga sangkay. Oh, alas 8. Okay. O, sige, oh. Adi libre. Uy, sampurado. Sige, sige, anay na. Kanan, kaamo niyan. Ikaw, ano? Tulyo? Sino Tulyo? O, diri. O, adin ira pasampurado. Sampurado. Damo tira. Ano di, pasampurado. Ha? Oo, damo nira hinimo. Kuno pa man. Duro niya kita mamamahaw. Makadi na kita man, makuan na kita. Oo. Sige po. Oo. May-ada gihap pa sampurado. May-ada gihap nag-PM ha aton. Baga para kuno han mga kuan. Mga delegates. Oo. Kay taliwan, may-ada pa nasasalin. Oo. Good man yana, no? Amo ini an ira last day han mga youth nga nag-summer camp didi dapit ha aton ha Tanauan. Mano pa man. Amo na it pag-aro, maaram na kita. Mausa. Thank you, ha. Oo. Oo. Igatag ta tini ngadto kan Japox. Ni Japox, ambot kon namahaw na adi. Oo. Maupay nga aga. Man. Oo, last day yana hiton mga kabataan dinhi ha aton, an ira Summer Youth Camp, nga gindumara tikang dida han Abril 24. Oo. Tikang dida han Abril 24, ano, kutob yana. Kagab-i, amo nira baga last kuan nira han didi ha plaza, ba kay naagahan gihap hira. Pati gihap iton niyo naagahan. Kay birthday kakulop ni Dardo. Budoy. Hey, happy birthday, Dards. Oo. Ay na di. Ah, di Japox. Diin daw di katuspok nga aton santay. Ano parong tani? Parong tani, parong. Igatag ko la ta. Sangkay la, no? Oo. Adi na. Adi, amo die hard naton nga. Siyempre. Die hard nga. Hello, good morning. Good morning. Sangkay. Oo. Ay, alaga. Nakakaburaw kita ito mga ngaran. Oo, amo sangkay ko hi Aljon. Ginkoreksyonan ak yana, gintawag ako. Kakulop kuno, diri kuno kambal Sara, nalilipat ka. Kabungaan. Oo, koreksyon la. Siyempre, kita nga mga, amo to tunay nga sangkay. Ano, barangay ka nga nakadto. Oo. Koreksyon eh. Sa ano nga barangay dinhi, inot ka pinalakuan. Tapos sa Balisara, Kabungaan liwat. Amo ito. Masunod Satmi, tapos Basil. Tapos Balot si Chulen, kadat may, doon diretso na itong patron. Amo to sangkay, ano, tunay nga sangkay, nagko-correct. Oo. Diri kay sayop na ngani. Mapabay-an la. Oo. Mamarauton pa. Oo. Tama. Oo. Bilib ak hin kan Aljon liwat. Oo. Talagsa la makabiling hin sangkay nga inin prangka. Oo. Maupay nga aga ha iyo. Morning. Oo. Uy, adi ngay-an ha. Uy, ayaw kamo kalipat. Champorado. Oo. Adi mga champorado. Free para hiton mga kabataan, mga delegates. Pwede ka la pumurot. Courtesy ha ira, no? Kaya, ayan. Oo. Uy, shout out ha iyo. Oo, an iba, oo, an iba gihapon. Ambot kon hain an kuan. May-ada gihapon baga nahatag hin pansit. Oo, kay dinhi gud man ha Canramos, mahatagon it mga taga Canramos. Oo. May-ada nira mga pa-free. Uy, shout out ha imo, Junel Nersa. Usa gihap ini nga nangunguna hiton, you know, pagkuan hiton, pag-atiman an mga bisita. Oo. Makikita man niyo, ano, an ira page han Archdiocesan han Palo Youth. Oo, Cathedral. O, ministry ba? Tama. O, kindly visit na la ira page. Oo. Adto nira han mga karigo-digo. Oo, nakanhi kan Candy, Miss Candy Pangilinan. O, during an ira baga kuan dida ha kuan. Oo. So, makadi kita sa sulod la, manginano la kita. Okay, mangungulinan hira hin talon. Unta diri ka magmahay, ha? Oo. Makadi la kami malibot. Mga, ay, maupay nga aga. Oo, adi, di ba, nanananggal na. Oo, marisyo nira dinhi, baga. Oo, sana, ano, nag-enjoy kamo ha Tanauan National High School ug dinhi ha bungto. Although we cannot please everybody, maano pa man. Oo, at least waray baga. Ano, iba kita liwat. May tonsi. Man dinhi na la kita, tubtob. Ay na kita hin kiwi. Naninipig na. Maninipig na hira. Iya, ko waray kinin tikang han elementary, puro Boy Scout. Ikaw, nakagkuan-kuan ka man, Aljon? Oo, Boy Scout ya pa ako. Nakagkuro camping ka? Pare, dapat camping, mga kuan, lahat nila, pare. Man, marisyo na hira dinhi. Mamingaw, oy, tabi-tabi po. Oy, salamat han iyo pagbantay ha ira, ha. Kamo an nakita, intalon. Salit damo nga salamat sa naton mga kasangkayan. Oo. Oo, pastilan, Ginoo ko. Iya, kubra kita ni ka kuruan hin mga camping-camping. Okay, dapat Boy Scout ka kuno iton. Baga maaram ka magkuan hin pagtutuon. Aram. Wala kay ako, bisan pagtuon kay gin-iisga na kitong ni Nanay Landa, bisan pagtatakos it kan-on. Baga kuno nagluluto. Rice cooker, naka-rice cooker na. Diri lagi gihap natutuhay pagkuan. Oo. Ani, pakiana lugod kita, ani, mapakiana. Oo, pakiana kita. Oo, ano nga delegates? Ano ka mga delegates? Ha? Burauen, kumusta niyo pag-stay dinhi ha Tanauan? So far, okay po. Marisyo? Yes po. Oo. Enjoy man po. Nag-enjoy kamo? Oo. See you soon liwat. See you soon. Oo. Next year liwat, ano? Next year pa? After 2 years. At Ormoc City. Ay, hain man sunod? Ormoc po. Aw, ha Ormoc. Okay daw. Pira na kamo katuig nga member hinin? 25 Ako, years. 9 years. Oh, 9 years. Ako, 7 years. Oh, 7 years. Oh, ngayon. Pero usually, ada kamo ha simbahan, kuan, ano, mga council, youth council, ano? Yes. Mga volunteer, so dito na, no, oo. Especially kung may mga buruligan ng simbahan. Oo, oo. Damo, dako it iyo bulig ha simbahan. Kay kamo iton mga tinatawag nga manpower. Yes. Youth manpower, oo. Oy, shout out mga taga kuan, Burauen. Oy, amo la naton baga nakahimangraw. Baga nag-enjoy kuno hira dinhi ha Tanauan. Oo, thank you, Day. Ano ngaran hadto? Julibeth po. Julibeth, oo. Makikita ka ha Sangkay Tonyo. Oh, hi Sangkay Tonyo, ha? Okay. Ay, sa tatay mo, Day. Oh, ano la ti Sangkay, Aljon? Tikang didto simbahan. Ito kay, ano, akon kama to, nagpanuyo gihapon, pagkanhi la, naubusan ako. Pero coming on the way. Oy, speaking of sticker, may-ada nagkuan. Sticker. Oo, may-ada nag-sponsor na liwat. Para kuno magdamo it alien dinhi. Ayaw la it engkanto. Pagkuan nga, nagipara damo it mga followers. Oo. Ay, kala mo yung mga followers. Oo. Thank you. Makuan na la kay mana pag-abot. O, kuan na, kuan na. Ginhinormaon na. Alat ginhinormaon. Oo, amo dinhi an kuan. Tanauan National High School, kun diin dinhi nag-puyo. Dinhi hira nag-stay an mga youth. Oo, so every 3 years kuno. Ato pa ini 2028 liwat hira magkikirigta. Bado ba ni may mga asawa na, ano, di ba, no? 2028. Ato liwat kuno Ormoc. Ikaw, makadto ka? Adto. Adto kita. Bangin kita magpakaasawa na, ano? 2028, 2028. Oo, Aljon. So, ano, pira na ka minutos? Tala. O, didi na la, ani ha, Aljon ha. Ah, okay. Siguro ta la anay inin, unta baga ano, amo la ini aton baga nahimo yana nga adlaw nga himangraon kabahin han ira panipig. Amo ta aton himangraon yana. An ira panipig, didi dapit ha Tanauan National High School, an ira campsite. Okay, buwas pa it patron. At least nakahimo kita hin himangraon, waray tawan. Oo. Papasalamat kami ha iyo, ha. Adto. Oo, ako gihapon, nagpapasalamat gihapon kuno ako. Sugad kanda Junil, an ira grupo, nga baga may-ada nira mga pa-free breakfast, nakita man niyo, no, an aton naagian, may-ada nira gihapon an hadi pa pansit. Oo, shout out ha imo, Junil, Nersa, ngan han imo grupo. Ikaw, malatak baga nakukuanan, raragan nga. Ang base sa, an iba, igsuan na la, ha, in behalf han taga Canramos, nga gihapon nagpaambit han ira mga bulig, an ira gihapon pag-atiman hini nga mga kabataan dinhi ha aton dapit nga nagkaada dinhi na summer youth camp. Maano pa man, amo ini aton himangraon yana an ira panipig, kay magikan na ini hira, mangunguli liwat ini hira ha ira tagsa-tagsa lugar. Kanina may-ada naton nakahimangraw, taga Burauen. Oo. Ay, happy birthday ulit kan kuan, kan Dardo. Oo, talo na. Ha. Tala, again, this been your friend from another stars. Siyempre, tikang didi dapit ha Tanauan National High School. Ako ay magpapabilin la gihap nga iyo sangkay nga mayukbo. Ako ay Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chup, chup. Normal. Aki, aki.